Pa ia mawalunga o le tātou atunuu I ona tafatetele tuli manu e wha ia po le whaatali o li o fo I o le nei ke lope. Whea lava o lo e maua mai ai le nei prokalame tuli matai ia fiafio asururu te itasi ia o le tau au na le nei asiata le fo ua se e mai lunga o le tātou fola masani ma lo tātou au va. Ia ua fo I le amatali o le prokalame o tā alonga sports Talanoa e faʻasoa ia ili unga o ta alonga ta penanga o ta alonga ia mavaenga I te tau ona mati e toi tapu e ta alonga tono si o tātou watu no ule le vanga o viavi sa mafai ngā Samoa ia whawhale tātou tala whengo fie fo I proklame le vanga o viavi whataru whatu ia te oele te mai mua mai maloa fua aila o maua fie whailo atu ia o le fo ono fo ia sua mauololo ia o le whamale o lo niu wa fo I lunga o le tātou proklame e fio mai ia o tamali longa I le ta longa le tātou atunu le laka pi ave fu I tu sanga o mavai ia e ngata fu ile o lo faia lava le tautua e ala I le fautua tau longo ia faia o ngaina le ngata o ta longa o le soifua maloloina atu fa tasi ma le fionga le fa sina le fionga I le prestado tamatoi le manu Samoa au kila ni nei po ni usila nei Toleafoa ane tele Aiolupo o lo tu tamatau ia o lo matango fiele I lo ula fala mumu ia ai pa elo na lo wa u fa solo ina le to yeise lo luli le fionga ia Aumua to o vaenga ele rivanga patalo fatoli malo da vato sia a pe ia Aumua ia talo vato Samoa ia le ko mo nei felo inga to vaenga lo o sports no le so lo nei o topa nei masina full o tau sang ia ai pese fai puler ka kamar ia mo no wa fa tu Samoa nei tu la fiafi I lau fa sa nga mo se foi lo tapo I ngwa malu ia ata lo fon fa fe lo toi foi la fa nga to fi le tu ia me se foi le tapo ngwa malu te mamtina ma tua ia me se foi le sila mai moa Samoa tu sa foi mal tato pokala ia fa tano fa tu Samoa ia no wa fe mai la ele I o tafal ia la uru popo ia ma lo la mari pe ani kai kari ai uru le lo a le o e lo la ia akan se uma akalo ai so lo le ma fo ia ma lo le so fu ma la ngi ma ia lo fio lau ai ngai vai malai ia me se fo ia ma lo se fu mua ia ata lo fa to nei tu na fia fika pokala ma ku ule mele ia o lo o le lua le ma fo lo se fa kalo o lo que sa umo ala ko I fa fo mai na pero que ma o le kasi le ia fa la ia lo te vai atu e mi le sa fa e ko inga ma pe o vai kai mu e sa o o kui langi ngai ki e la fionga I famsina ele kai minga maku abo le patole aka ki sa fa masanga ya ima ka o ma ko e be ile sa o ma o te fata e si tangata ua saramo fatua I le taimi o sana pe o tau faisen tau tinonga e pe ar me fa ngana mai ya fa kai o mo e mai tu sa valinga ma mafutanga fo I ata mai tinai I va vea e mai le nei va vea waru o kai mi la aba ko fa kele kai mi kala ngol me ngana o ku na yo ma ku sala te fast food me ngu la yo balanga o nga tu e mai tu sa valinga ma na ili o lo ya o na I sa va ye o ai mo mo si dia go fa mai tu sa valinga balanga ngamori mau o pepe tala I le nei fa mai o pepe e kifa ku I lalo lang sao wo fo I mai runga ai mo ko ma mai I wo va ya mo se mai ngol o fin ese fa maoni e lo po vera il mio po era o pepe de era mo voila I po no voila no fin il mio o quiere vai ya o quiere vai ya o pepe no mo a quiere la po vera il mo la le vuelta wala nga la ku ka mai pi fa ya nga ma e sui e fa ya nga ma e pa o no fo nga fa me ele mo nga ko e wow le ala ngon ko ia ke I mo le pepe ka bali mai la mai ti sa vale mai asiaga o que fa mai la ni ala follow
ai kusa ako ikali mai lang like au pung pung e fa no mai lang tanu pa hus e fa no kamalo kako malko dili va pe le boka uma le line mas kamera pepe ane mena ne le tu fa pepe vai va fomo mai no pepe ane ai lo te mesi reto ala kai mi mai sa fa dingore dei vai aso mole sino fia ole la mai e mongi na sa van yo au le la mai kan sango fia o fa yo fa tu la vai o wa anu ngi mai aso fa lo ko la fo wa nga le kala ngo yo wa kala ngo ya le o fa no fui fa mai fai ma ave to te to lo fa sa e vai al fisiri la o e alu ma ave tina fa sa oi e di ma fa ngo wa wa me le o ke fa lo ngo la nga ka la ngo yang ka ma o ke alu o ke sa fa de no la po fe me le sa mari yang ala nga e mango ma sa ma ki urima pelo ia o si ma ke urima ma yo o si no ka ko ye ma ko ko silfa ia ala ka fa sa vali ma o ye va ye ko ye va version ka ma ro ma ko ko se pa penga ka ke ma vo vo pa ka on ka ko ka si ka ko e ka pe ya kulo ka kali ia la ya lo la kumro ko lo o ye va ye ngi ala ngo fa kulo che ole fata uole ole se fo mara au falongo a tole fo wa lu gym ia pulo le pro tv wa lu gym la o member ma ke le po o fitu ai nei o gym o member nei wale o so me ko wale o la ko malo fui e ma sangi ki kilo me anak ma pe nga le o pe nga le o ko mal po ba ile ao se uni por malo si yo ele wala me o overfit por um quasti fal ki wa makanga ma nga wa miro si wa como kwa yo ki awo ole wo o ma tala ia o gym fa fe kai o gym o fa tu le polo le va nga o fa no nga foi le o le awa man tu le gym le lo e ta tu office ia o le tu e lo won te le nga le skala ma le fa nga le mo su le gym le ia o te kala po le ko Jadi mene kan, kuamus lah kau mau orang lain tihai. Ola ya bangor pakai lumol gym asa wasu asa pakai mama. Que ele vai mais ngale male ngale ngokulu kakala beka. Orla se Bluwave le pakai il piki apu. King o kawai wa sui ni. Ya, wa vai o fu kai pe o limo Aumua. O kau pa. Vai. La le fui mongo la alu chim. Ele le nani mano fa pe. Kau la va pe o lo. O fa mongo ala. Ada levantu ia e wo ma pa ngal tanto wa. Sports Talanoa de vanga ole ia o fatau o so fu maroinga Ia se ka ia o fatau o le so fu maroina ia a me se fo yo ne vai to so fu balanga o mele bo tele ia tanga tamali liu talavo ai le fu ini fa makalanga mangi mafua tu langa fa pena fa kwanga ya lau pepe o le alu fa fangu ma moe ma Mole. Ya langa lau te vai ia fo ia e Kasina uso mo ko I. Sol. Ele uma rose picor kingo. Ai. O lai Australia. Lai Australia le fionga le pulo le Digicel pul mane pa PacificEzy. Le Australia ja longa siona tali. Oi. I Brisbane Australia. Le ngai o. Le la uma. O kasi ga wai le. Ya la pe wo ko e kausi limi. Pe wo piska mai ka mai kiki. Tasire vai nga. O pepe ko fai a kasi le manu ia sola. Beo vai o. Sao. Ma ni tire le ta longa o sopa. Le ka mane o sopa. Au vai makua fo ka manga. Se ke vai e mimi kia ko lalo e fe ke mo le o maso al como le ko ke man to nga le punga i nunga pa man to ta longa pe yo le
o le hera. Ai mangkuala a fa Samoa ka ko le uso pa. Ia, so pa. Ele leila le uso pa le ale uso. Ni ke ona a mavinga me i kingo. Ya, apa pe e alu se gym matulanga e tau. Ai te ui fa tau al me le tau mafa. O ka samia. Sa ro ka. Sa ole. Awa pala fo. Sa ula ol mel. Fingole. Ole hale fingole. Ole se ta no ole se tai te man na ia vo le paling ia ia te mo wa le u fa ku ia i so vai me wala ngara se kia ai ke mga vo le Ko ko le sa ka. Ko pai la o. So fa la ole fifi. Mai lai mo. Sorry. Kusa neli wo. Ele le Al ku nga mau ko vai kwa. O sa wa i no point. Se ra kwa nga tai ro te. Ya ngari ki Ke ko fa me fa pe fa le ki mi ta ke le bet. Se me tai manga yo ngalo le hale le se kulanga e ale wala ngole matua le ya. O ya Toleafoa. Wa ya u. O ruki vai ku pe ke malo sianga i tulango exercise. Ai vai sunga ya Toleafoa e malo si lo le tu fa le nganga. Vai. O ke lo ke mi alu ke un papel mo ane. O ke mi ma. La ngai. Okay. O ke mi ma ke lo mai me o fa. O ke fa ya o kara mo ngari che ko fa mengo o le ku va. Lai langa. O le ku dai ko. E ai tu O le ku wa ne sa mo. Ne ku fa. Fa le nganga. Oh my boy. Oh my good boy. Ai. Ele na no pega. Langa o te loa. E ai so tanga fo le o Toleafoa fa monk. Fa Shaolin. Kal ngo fo lai Hong Kong. Langa ole na no ba yet. Langa fio tanga e kolengi mai o so tanga ma fau. Mameola mamanu pe le ala inga pe kongi kirkingo. Au pe la lo sunga pe e mo atu de singo le fu ya. Isa ala. Au so te inga ole sima pa. Sa te war malonoga. Sa te malonoga. Unaware of our rights and our entitlements. My job as a Pacifica lawyer in Queensland is to educate our people. The best part of my job is being able to see the smile on my people's faces, to be able to see them progress on and move on with their lives. We have a saying in our firm that says, our job or our mission is to enrich the lives of every single one of our clients. And I believe that to be very true. The best part of my job is leaving our clients in a better position than before they met us.
fa ngale tu tu PacificEzy mo tu pe fa mo moni sa mo ma sino ke topa ma wai lo va no te ono ma no fa lo tu pe fa se fu tai lo se la ta la sa dia mo ana pa nga lo se fu fa lo mo sa mo an lo se fu fa lo mo ta to New Zealand se ina fa lo se fu aso to na yo va ya so te tasi mana tua o lo fa wo pe la na fa to lima ta la pe ai fa nga ina PacificEzy app e fa sa ina fo lo te mi ma se le ni pe fa nga le ta to direct transfer ti posi mo yo tu pe ta account ma fa mo dia ina facility lungo telefoni ona fa tino le au nanga ai nga fa to o lo ava no pe o ta to ofisa yo tara o ta hu ma to langa fa tawi mangele pa pe le sidi le fitu se fu ta to la la fa sopori ai New Zealand mo dise fa tala vala au le o va se lau o tasi ono po telefoni masani au kilani lua fitu ono fitu iva fitu fa ma le lua fitu ono fitu iva va fa PacificEzy o la pa anga mo tu pe fa mo moli Samoa. The Color Shop in Moatoga can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Moatoga. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Talofa Tasi Market is here at the Vaega Town Centre, the heart of South. Te vatal vatul te mo tatu por kala me mano longa ni vanga fia. Me dia ale va ve mano longa umaya o vai ka unga na boni. Ole admato wa fe I result po o taunu unga na ta o to mai ta longa le na fo weekend wo to na yatu. Ia mafata penanga mole alo atu fo fa ingol nei va yeso. Ia mana yali ungo ta longa sai ia Tautuana ma Aumua ia tatou am ta mai le All Blacks wala ngale wa fa mai ai lo mata longa le championship pa. Ala so firgalo le ta longa le ma ta ma ya so Oscar yang ai. Mai le am kanga Australia ia pawan me foi o le fa kingi le foi le. Ia lo Blacks pawan me ia ke wai ka longa ko fie wa full game le ka longa wa le so. Man, performance ia lo wa ko isia la vangola kali ke le foi kala ka critics ka fai ma me ia ko ka ia I le coach ko te kau I le nga piki ka making I so ia lo fa ko kon se full ko sanga ia lo sangi ka malo ma walua ia na ta longa so full game ta longa uma Australia ta longa le television te nei full game ta longa le to full games Aumua. Malai te lele. Whai asi malosi lo sofa I mai Australia le afamumu. Ia pita ilana te le swinga le afamumu. O le tūlanga le e tāronga. O fia fo la le fo ua ele ngata le mana I o le tāro fo e lalo ne o le malosi mostiti. Ia Wallace. O le combination la le a le sfulu rua ma sfuto. O le kaimi lenga Lenga maua los ka mai le break lenga maua sititi. Le Wallace. Vai ma Wallace ku mai loya Brown. Vai ma Brown vai ma le fa fo ko inga midfield yo le manga mia. O ka fo le vision fo nga vai ya ku lo fa fit. Pe no le tulanga na se ma nga yo combination lenga ye. Pe vola tulanga le sa ta total no fo first 5. Le vo nga ma nga ye ne sa wole. Kamale o parity le kongole umers food pe o mai swinga ia le sa ma na ye le ta longa le tulai mai o le tulai mai wale se makua ko I konginga pe an ta total no foi ma fa I lo tu vai asola o le vanga sa ili e usila ia se si Jerome Kaino le la mo tonu ai ia tala foi el faiao ile nga le ongo ele uma kamale le vanu fiku fai on kavanga mo e pese tulanga mana ia la na le tulai mai la o New Zealand ta ronga le ma tua Aumua ma Tautuana fa tula utana le si ele se ofisi de te o lua le first 5 pe o Mackenzie o a Paul tamale o parent asi si foi la nan ma fon fa tula utana le ona atiltilo ne ya parody taimi mai o supalaka pe fa ale e fuili le mo ya e shine mai ya Mackenzie ai o international games fa pe ngi ona whatever na the experience wangal man na yo fo yo le tulanga ya o talonga foi le na fa tu le matati ale
o fi foi kausanga o foi inga lo peleki ia winning kong i winning ko i tatou le lau mua ia man tuena ona e mo foi iren pa ai aka kara ngoi ngi usilo le lau mua le io e mo fa petai foi la le talonga ia ai pay credit la vai i tamale o citizen Wallace mana fo ia sa no ngar fa ya por me fini se fata u na yema fi ia tamale o Wallace le ngata o le i longa kula i mai kalo se foi le no tomo la lo malanga mo le ampo le kamale i ona wing na foi la ua fa bengi mai spotlight le NRL I whanau ko yeah, ua yes. makanga. Na ua matana na matua whaasakasanga mai ofa le NRL. Ia matulanga o lo o mai ia ai pita. Ia ele kai sasi I le fai ungangi usila le whaingola la tūma la tū superstar. se longa fa ia se yuli Ai se longa o le NFL. Ia o le tūlanga la le ko iei wa toi sampiniani usila le laipu. I le la laulua. Foi le Play Slow Cup ma Australia. Le o toi fatu ma wina la vai New Zealand. Ai overall le tournament le championship of Africa le champini ina ua fa mo fa le lo Africa ma Argentina. Ia ke au ia ro fio po le ama e si le o fa inga la o Argentina. E si le ua. O le ata tau me ia tu I le finals le la tapena nei le liki sole. Aumua o le asa mai tau o I semis ia na mai atu nei mata alonga. o le matua sawa la vao semifinals ina umatu nei a misi la fo le au le Penrith mo le Sharks le sa va peo le mo 11 no le Sharks a pita ele whakamala ia le au le Penrith so le misi ala ko playmaker mo kama le wa I mo le ia misi fo ke lo Pacifica so le se I hit mai la kama so le hold for le mo le cap so le mo kwa ai pe ia la kala ngo ka kai me sa wel pasi ka male o clear ma le tele le fengo karo ko sa le lo talo ele fengo fi fo la fa no le la ini ai pa wa o le la misi le ano le sa mo Solomona asafo le fa no fa sa le inicio tulanga fo talo Iyo o le pila tau le mo wai le tu inga kama aggressive fo ngale le la fito ai ia ali lua wa pio o ka ko kama nga sa we fa vesi a ko le forwards mo tu langa e sa mai mo le I semis ia me se for lead up le final. Ia ke le ka ngonga ka fa pe ia sofa le ma mai fo I le ngole ma o lo uma ma le rooster sa. Ia a great va. Ia ngam ko I ma ia ka lo asfa. Ia o aungi al storm ma pin. Kat kongo se fanum ka ukiel fanum onili. E kum koi kukusa uma aungi ngau le malo e or fa soanga le polo me uma. So it comes down la le au e ngau le malo ko like mistakes. Don ko nga me nga mo ka longa ai ia mas ka me kile o Nathan Cleve. Ya pa me ia fully fit. On kwa manga ia se fa. Pa ne tele ia masau tele ta longa fo le va o le rooster ma le au le a me po le so. O le mtua sa la vo le foi ko ta longa. Ia le nda ia o le la fo ina na ma no mtua ma no ia le au le storm. O la plaka o fa longa o ia fo ka mi ke o sene sangi sila le o sengi le storm. Ka mi ke le ka mi sa mo le ka alo le wingi o fo le ngo te ka fe o kila. O tali toi mana tua tu ia le Nga talo seme. Ia ko le hoi ka kile wingi mai ile. e kamale ka lo ano fa Ia pe nga le pe fi lo le ulu. ele o ta alo si to me tu falongo. Ia. La vea la va ma. Ai hamstring. o le situ langa ta ngote I alo umane o Pacifica me se fo ia dato alo samo ele si fa tamala ia le ta alo e ula fo nga malolo na to au ala fo mo ia ai ese le e fi malo lo si o la coca alo ele me si le fa pe a me mo la lo se fatino ino talo Aka ko ia I liki mangunge ke iwa ka ko me ya. I ka si wa fe ka nga le toa ma. Malau engelang fai ungole.
Pea le uto tua tuitua. Na uto pole talonga le ona. O san masinale nei ai tu sa o le uto ona o le tulanga ile. Final sia. Ona le tulanga le avanoa mai o ni so tamta. Ya ma gol to sa mo le ya afford to sa mo le ping difi. La na le wala le to tuitua. Ai ia tia. Ole a to e fetau ia le awari ia mana tua na feto ai mua manu malo le storm 4-5 years ago ai ole history lea wa rewrite le pen fasi ko ka sanga so lima tu sa wa lima final ko malo lima final yes tu sa la ole history ale wala to faia wa lima finals lima finals ai tolu ia premier lai ia wa fast solo which is ele ia se au na la tu faia le matatia ai o le foi vai nga o tu lai mai o le last time mai le o ato ta arfa tasi ia nefen mata mala siana wo ia Jerome ele to ilope te o to fito ai nisi to tu fantasi nisi au lumana ipat e umalo aru tangata ele la me le ka so ye te le lava e te le a le nau ta ile ia ile penfas le nga olato o le si me home ground la to ile el final o le si lava nga e lau te nau ia ta e pe ia o kala hui ka ape a wa ka oko ping o le nei fo ia era la ka pi ia e se foi la mela sa wi mer pongi fa le ngar paki to ruin the party se voi ia mer pongi ia la mer pone va bele o mato wa fo eta mato le mele ia e sa o ila la so nonga o ia ke le mistake ia la na la le kifa ia le polo ile aso ia manu ia la pikinga ma me uma ai ka wa fesinga ko peki wa la ngai io e taronga aka ko mo ya Aumua Oi ton malo le Penrith Storm e wala ngai le mfengo wo fakas aus kas e de manga ia Storm Penrith no fali ele lo fali nga ku la tatou atu ile tawalunga ia la tatou va se tatou wa pe atu se matou tu America ia oi kako e le la ngota ka ma Australia ka ma ni se America ka ka New Zealand ole New Zealand Australia ka ma ole half one parang isa ka mixa va ile afakas half one ole talonga ia ole o mato o atu na ole neiva yaso o lo fanga solo lo fo ibo ale felta to ba por kala mele nei o le fanga solo lo vasi ia nisi la talonga atu no ale mo watu lau au ia o fata o tonga le ona nisi o au le o neiva yaso talonga le va ole Saints ma le Falcons ma lo le Falcons lo so no lo so Flows Carlo Bengals Bengals malo ile Banfas wa ile ifi le Banfas ile Tol superfa Rams do ilalo le Rams mai LA e supervalu le superfa ale pea Vikings manu malo era talata ayo ta maso Vikings manu malo tol superfa si lu super Packers Jaguar o Jaguar ta ufa mato yo ya to ilalo ile Texans lo superfa ile lo se fulu Ole talonga vale Steelers ma le Colts mano malo le Colts lo superfitu faya ina le tatou Steelers so ya ele ko Steelers Broncos mano malo se fulu ile na ole vale Jets 1 point ayo New York Jets wasa oisi au yo kele lo la ko skekeri aro ka usi fia mas keke ngo fa so so mela yale mano malo ya ile ole Buccaneers is how you call it Buccaneers. Ja, ele ele era segunda. Olha. O luga que não paga América. Handlers. Ja, don't super todo. Ele se for para no Eagles. Commanders mano malo ya ile Cardinals fa sumarua ele se furu male fa Patriot kasile au malo Patriot New England
New England. Oi for kakale o ngale aule oi for stale ke le nga. Is this what's his name? Le quarterback. Le quarterback lo li kai. Kaka yeah. Se koe mahofo le ngona ko matou le wa te mo le o matou ai atunu la e uma el tausanga o matou. Te pakalo va se yuli na mai mo. Ia le na tonu la Jesse. Oh, manu malo le 49ers. Frisco. San Francisco. Bang bang. Fa ko mai se yuli o kala pe pelo yo la se yuli. But malo le 49ers tols furu ele sfumatolu alle Patriots. Ole sta longa mana yo le Chiefs. Linga malo. Mana tua le defending champion le nei o le Sifi por KC. Manu malo se fulu berfitu ile se fulu ale Cheddars. Browns pala ai ile Raiders. Oh, I was to fidea eva. LA. Alanga la wale koi o ile LA. Mantua la ile Rams. Ole Raiders la o I Las Vegas. Well, yeah, I think like Las Vegas, LA. La le Rams. Sa le Raiders sa ina. Yeah, ole talonga, lesi talonga manumalo le Ravens, le Bills, to super libre full. Yeah. Ole motato America, to meta yeah, mana ya yo unga yo tatu talo. Malo pesca ko talonga la so. Ma tatu malonga foi mai tatu façasoa. ngale tu tu PacificEzy mo tu pe famo moni sa mo ma sino ke topa ma Aiolupo va no te ono ma ma no fai longa tu pe fasi fu tai luas la tala sa dia mo ana paanga luas fu fai longa mo sa mo an luas fu fai longa mo tatou New Zealand se ina fai longa se fulu aso to na yo vai aso te tasi mana tua o lo fa wo pe lana fa to lima tala pe ai fa ngai no PacificEzy app e fa sa ina foi lo te mi mau se le ni te fa ngale tatou direct transfer tipo si mo yo tu pe tatou account ma fa mo dia ina facility lungo telefoni ona fa tino le au nanga ai nga fa tom o lo ava no pe o tatou ofisa o tara o tahu huma tau langa fa tau I mangele pa pe le sidia le fitu se fulo tatou la lau fa sopoli ai New Zealand mo nisi fa tala vala aule o va se lau o tasi ono po telefoni masani au kilani lua fitu ono fitu iva fitu fa ma le lua fitu ono fitu iva va fa PacificEzy o lau pa anga mo tu pe fa mo moli Samoa. The Color Shop in Moatoga can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Moatoga. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Te whatalo whatu tali mo proklame malolo le fiafi te mori fa malo mo fa tai tatou major sponsor SMI. Ja, me se foi ole ni so tatou company lang no sua. Ja, pe foi ole PacificEzy money transfer, Pacific Phone for voucher. Digicel. Ja, me se foi ole tatou o nanga ale Moatoga. Marka ko ka mo sila da man. Sila da man. Ja, le vanga le fiafi sila o tatou company lang no sua. O le faʻasoa, tatou amata mai tole forma Aumua. I le whainga malanga leo to ai taunu ui lau whanua o New Zealand.
se tatou au foi le fes 15 na onga ia por au fili le under 18 le sau fatal noi nei le aso ngafua i lungo o tau ia ia ai o le rau to ai so no la sa ro te lo pina lo mo le matu fatal no nga mal sunga le pule a ngonu o sala o ia fu fa tamar fa nga blanga sunga fa fa nga ia me se foi o le suite tai malanga fa mo to lo a o yo pule a nga wa mo le ule se pini to mitla onga ia e tu sai for fa nga malanga ele nga telea o le mau poponga o le so swan ya malo se la wafi ia fa popo mana ya la tu so nga se le ni mo la tu va so mo fia o le la to ai to nu fa ta i la tu invitation eta alo male junior all blacks for le under 18 Maori all blacks under 18 ia male au le al sifi ala se ya to amaten tatu fa so ile mana ia fu o le uto matala ya se nga le invitation o mesa fa ya so e fa te ma io fia nga ma mai fa ka kalonga fo io o la uso o fa nga mala ia me piko silinka wa umame nga kupu sa mo i kalonga ma ia pe o le na vai e sa o ia se ta pe le ma ia le aule la lo fa malu a school boys wa school pule onga yes ele o sa la volanga o le ma ia foi me ngo fa longo mai o le se ringi nga avel malo i o ngo fola ko fa pe o ia va la ma ia ke kwa ma ia la vole o ala o mer fingole ia e kel kongo wale ngo fa longo mai fo il fa so va pe wale nga piki mai fo ia nga ka mekio la o St Joseph fa ka inga ia ma au sa fa ka e po fe ele sa i fo i me fa sala ala ma ia ka meki e sel ma ia nga fa ko fa la inga kilo lu manga io o ka meki ma ai wale ai menga o ka fia ai pawale le kalo fo ia Samoa ma e o roa maungi au kila ka ko lango le kalonga ka meki wa pia o ngei la solulu le fai i St Paul sa ia stofi o la stofi aso yes stofi tanu mo stofi tau Hamilton vai uma ta longa Hamilton ai a stofi aso lulu e pra stofi aso lulu pesa o nei aso sa ele la stofi lo da spo yes o ero Samoa e mo bela le no foi be bas fo ma ngai e no o fai mo tatou sports tano wala ngai umala lona fa tia mai le lunga nei mo e masta to no e fa te terno ai o le wa ile lisio tamta alo e fes vina ngalo o Aumua te tu la vai tunga ele le foi le se va ko ngonga ka me ki lunga ka ko kalame o le te vai tu fa tu la ele o ni fai no mera o ila to wi o fili mai tama Samoa wa le ngonga lo fa ngo ile au Samoa under 18 boys team Aaron Evalu mai le korisi Church College of Pesenga pa fangali ma to matangi o le sunga ia blessing masoe pa lauli sifo college mai ya sau masatu ya malo blessing ia kamale wa ia korke yo kamale pe ia se uso o fo kamale sa sprint ai Samoa o ke fie vai o vai ko ai ko se kama palale o figa palale so o me kia ia Desmond Benetecoso Leifi mai le Colisio ale Pata College la Lomanu ena sanga malo malo sunga ya Yohane Tambilo sanga mata ai Bave College e mai fiu anga ofanga en salilonga Oyane Justin Leota Church College of Viola afioanga Hosi and Sili. Lava CECOC Amo College defending champion. Leon Morale Wesley College and Tautuana. Mataniu Fatau Walofa Leififi College Fangaloa Uafato and Tufuta Foi. Malo Tautuana ma vaenga siole Asau College mai fiu anga fale Aiolupo and Papa sa tau Nico Paunga Church College of Pesenga Lauli and Pau Otineru Walesi Amo College Saipipi and Sapapa malo Neru Peleti Papali Church College of Pesenga Sasa I and Fusi
Pule I taua le vao Wesley College, Lalovi Wesley and College. Salamomu. Oh, Salamomu. Manaia. Puna vai ola sawa. Puna vai oleola. Puna vai oleola. Ngai ole Puna vai oleola Salesio. Leolo moenga Fou College. Mai sale I moa Paleari. O mai ka mai kiroma. Ia. Mai ka pulo up. Raymond Polico. A ana numero lua College. Sa Joy Malufi and Mulifanua. Ia, Raymond. Robati Fasavalu, St. Joseph College, Falelantai and Vailima. Oh. Robeti Leisam, St. Joseph College, Vaimoso and Falelotio. Komegi cho, ia. Roy Tuala Tamalelangi, Leififi College, Vaivase and Lefanga. Ia, Roy. Simone Nemani, Soma, Ituotane College, San Jolipai and Fagamalo. Talalasi Koshi, St. Joseph College, Matautu and Vailele. Ia, lasi. Tavitamika, San Fata College, Matautu and Tafitoala. Ia. Teofilo Sanele, No'ausara College, Fanga and Nofoali. Ia. Timafi, St. Paul's College, Tanga and Leulumuenga. Ia, fo kamala ausen. Manaya. Joy Julie Pine, Wesley College, Faleasiu and Faleula. Ia. Johnny Kaisalita, Leififi College, Fangai and Wafato Fangaloa. Ia, Tony. Tuluanemia, St. Joseph College, Lauli and Vailutai. Vaiva, Wolf, St. Joseph College, Lotopa and Vaivase. Ia. Vanilla Vasii, ana lofi numero Moamua College, o ana numero Moamua College, Faloauta and Samatau. What's Faloauta and Samatau? Faloauta. Ia po fastouta, ia te o misspell. Ia po Fangaloauka. Ia po Savaiuka. Victor Sofe or Sofe. Ituotane College, Lotopa and Samalai Ulu. O sauka me kio lafu. Yeah, and Viliamu Numia Tapu, Leififi College, Safotu and Vaiala. Kaula malalo lo fisa management. Ia tatou pulenga. Josefa Vili Tilinga Kilifi head coach. Ole tatou forward coach ka kon fa au kafa. Forward coach. Ola Pule Andy Pula. Ole tatou whaiaonga ole leina tua pole backs coach. Tapu soa Neru Leifi. Gym manager. Po ole tai malanga. Brother Taleni Siakisone. Principal of TCWS. Malo brother. Hello, para Taleni. Vai fo waka ngai ngar ka ko nga par Taleni fa mole principal fia mo mai. Ole president. Reverend for Timu Posi. Ia. Lena fa Talanoa le tu ya. General Secretary Pinau Mataumu. Performance and analysis. Namula ulu o fa pe o sko ingos. Namula ulu amo falesia os. O ko se ko como sa le ai namula ulu a. Ai ora ngi su afa kulo. Ai ora ngi su afa ese le lana tautua la papi. Namula ulu. Ye wa ka ko karangoya namula ulu. Tu ilang sai peli. Namula ale foi yo na ya tele ya lango kamolmo. Technical advisor Mailo Potule Avasa. Le fo ina sa mai Mailo. Ole SNC coach. La lamia. SNC coach. Papari Saipani Papari Peme. Ole SNC coach. SNC. Yeah. Tahu mai. They are a strong coach.
Scrum coach. Scrum coach. Oh, sa ona. Pe o sa vai coach. Scrum coach. Ia ranga ka unga SC na. Ala ngala mai SNC. Longo winga. SLS, SLS Scrum. Ia wa. SLS. Mas se me fa se mola au ali sa sala pa ko na. Ia. Ola o ka ko mo. Sala pa en ko na ko. Senala. Ia por ka o. Fa malu pali ia ole ka makia ku se ko me ko fa inkai ngo ko position. Senala. E ole skiers, ole skier coach. Skills, leila ole skills and conditioning. La. Ia. Mai lai. Skills and ole skier mal common sense. Ma ko ngau. Ia, ole skiers skills and conditioning. And condition Ele condition. Ja. Very. Ja. Ja, vai la ia ile man. Ia. Ja. Wa. Kang sawa so sangil malo sela wafe. Umi malisio kang kaya. Ja. Ia wo asa salapan ko ko na mapunga may luka. Kasilia Mangaya. Ia, mangaya. Ai me te te pai atu ya wa ma nei vai nga wa introduce ya tatou Samoa e to finga ni. E o ki roko ve kai mi e coach ko manager ko fo ma se va ngana mai no kai mi ai marina kai mo piku na pai mai sia kang ka kang im. Ele ngim. Ele ngim ya mo kalia ya marina la irfal pepe. Ia yang email sa salapan kokon. Ia lo me bekemi. Wa vai le ime fai sa mon ka ukia ma. Ku mana tuala. Lenga o mele o le fai au papalangi. Ia. Mana tuala nga o position ngi ka palongo. Os skiers mal kontis. Mai ke me no kan ngoi ia siata. Mena le o le mo umangi me. Ia asona pe ngai ka sili. Pe ngai e condition ma ko ma. Leo kamao ili va pe alu ko ve ko pe akakangi me e condition ma ko. E Paulo me le mi si la va io se forma. Bon me fa angi forma inge magnificio me. Ko ese forma inge magnificio o manga la ko so ta inge. Ya. Olisi me o le fa ka me to ina ya antu. Ke ro pe su e ko inga pe Ale ngora ka. Fa kurang mangko so fo mano inga le fa ka. Alongo inga ile ya was alongo inga sa bal ke mikil va ver ka alo lau ya too close ke mia mo e wa poka la me sa valir va ver ele me ven ka alo ko mikil uli asia ta va sa wa ko mi wa I fa sa wa me mo se mar koko ya Karo kami you complain for como you to ina eu fa mau ku ia number one fan is sport Talanoa au fa fonga ia tu mal faltua le malo tato tunu ila loi he me mai la to la trata ya afio ne ma ya tapo ia foi la foi foi alo fa na ma si le va mala ho ia la loi Hamilton number one makwa to tele le sa la fila lo le fionga ya le sa Tyrell ma se lo faltua ia o ka ko kamo Josh Tyrell le sa mo sa ya la lo fo Hamilton e kasi le meia fa tu ino la lo pule nu o Hamilton ya la fionga le sa ya fo le apunu Tyrell ya fio pe mari wane io balanga kele ya makamala e piki nei pia mai wala kala kanginga au matangi mai ko pe ave sa mon e vai aso mi fo kupe ave komiki ya malo ma le tulanga tatou under 18 sorry tatou wafe mai ono le tatou taimi ile incident le tupu mai ya fa piani si ono le tatou no talo le incident tupu mai I le Auckland Samoa ile ina ua afia ile laufali ya itulanga o se nga yoinga e le tatou ona tupu ma o se nga yoina fa pia o tau na pasi ma mau tatou ma le toinga
Ale aso lua langona i le tūlanga e mese o ni afianga i ono tutupu mai ai. Ona o lea ua afia i se lau fali a tutonu New Zealand nei a mese fo lau fali mai le whaamarutele le au kilani Auckland Rugby Union. Ia nga mo lo fam kalanga fo ia maka fo ia kanga mai mo kalanga ngal pangongo. Ia kong fo ia kai fongo fo ia por plesenge fo ia le Auckland Samoa le tiong ia pulea. Ko kia vei mala ko lau ma langonga fo fa ngongo le menkup. Ia o se fa kuanga fo i kalapu i faia onga ia me sa kamaka al. Ia wai lui se faia onga i fa kongu se au e fa kupunge me. Ia ka kuwa i la ka pi ke mingi wa alu luma. Ma o pasi o mea inga faia so ala o le po sa ma le ko fo ima. Ia ro ko fa lo ngi o la wa i lima le mo fai sin ma for me le fa kalingi po la se unga alingi la ka pi au kilang. Ia wa fo ia o lo ken sa mo se la lo le o fa malo au kilang ia pe o ngale ma i funding me o ma wa fa ka mo nga me. Ia pa wa fo kuanga ia i la uso ka alo fo ia me fo ia kala po uma e o lo ia wa ka lo ken sa mo ia o lo ka o kwa sa mo ia o so fo ka ko ia me se fo ia e kasi le me ala nga ngo mai o kilang kasi le fo i kamni sanga e mo ko ia lo fa ngau awala au i lunga o kilangi NPC o ko lunga le super la kapi ia me manga kilo alu ka me ki ka alu e ma fo o la fa mo ele va penga ngalu fa afu fa pasi ka mile ia lu i lo mo elo va ngo e va sa ko lunga me lo ko lunga la ko lunga ale nisi e o mang sa mo la kun kala ke me fa penga ia mo lunga ma kakala ma fa ma poko fo ile fa unga fa ai ka ma ka ko winga nge me fa penga ia wa fa nge ia lo ia vai kasia ka ku pol me la fa inga a ko me a ko Alo whaptaia Toleafoa Aumua. Ia ole whanonanga la mape ua tele nā lunga fōne i le social media ma pasalonga fō i whala wai tele. Ia, misia tūlanga ua. Ia au tatonu fō o lawa i lima o le Unila Kapia le tele au kilani. Ia te masana fō la nā o lo whapena o ngā lua whatase fō i male. Ofisa ma le uni a le tatou au kilani Samoa. E pau al whanonga, ia e tō tasi a tangata e whaia le mesise. Ia ala fia atoa e whi le ngatole. Ta o atoa i Samoa. Ia, ta o tuai le nu. Ta o tuai le lona ainga. Ia, a fia tuai ma le uni kapia le au kilani Samoa. Tuna wapena. Ia ono o amionga le tau pulea. Ta tonua le se matua o isan whanau e au le whaia a peo tulanga leo le o le winga le o le malo vale ma le ma le me o le Leita le tawhiofi. Melo le pule o loto ma take o lo wika frustration i tūlanga o whai unga. O i tūlanga wapene. Ia. Pawa le fole la tatou taria po la tūlanga o i pia whape o tulafono. Ia ma se fo ia tūlanga fo i leo ma tūlanga pene. Ia. O le unga na la tauna ia pia whape fo i taria mo o se whai unga le la kapia o kilani ma le tatou i la kapia o kilani Samoa. Ole na nau whionga umua whape fuia se mira ngalo le whionga i le whaasina ia Toleafoa. O ana fifo ia le polkala me le taute ia ele i whape fo ina alo le tatou la. Au momo fisa u wha maruru le tunu le anga o le awa se matonu. O ia kako umai le o telefoni si so tanga o Toleafoa ia fifo. O le angoa ia tatou, sorry ia tatou le vai maunga. Kasi ia le loko kasi le ainga. Ala wela le na le no fa malulu ma tau fo ile le puanga ia nganoa ma na ia vai manga lo vai nei fo wal fa fonga fo ia Samoa i pe mai waka ko alo le to le la au mis fo ia nei le tu ele o ele na tia fo ia le o ma nga lo mo tu ia ele o se sile le tali isa ia fa ia le tu langa le ia la fo ia fa fonga mai na yo na ma tu ma to fo so tanga ma tu langa ele ingi ma ku e fai ka mai ki o fai me ia ai ele lo tole na o le vave o le ika ia tu atu lo ele ma fau pe o kongu lo ma fau take lo le ufa pe tangi fo ka take le matter your hands yo ia ai engalo ai e to yo so le la ia la foi la te lo fu ma tu amali le ia le akari inga fai le mele
ua makua malie lelei i le kauguʻuga o le a o iai na ona tulaga foi lele it's sad in a way awa o kama ele le kalu Yeah. le ele fa pe te fa ya tu a me e makua le ia ka ro la kiki le le ai paula le me la ngole le ka le tato o le mafufa ma le tulaga foi discipline le a mio ma me fa pene ia pe me foi le tu ti sa no so oi le ngata foi le fionga muri anga fata friendly ma le si mat fata ndonga ole filia le ko me ki sa mo attitude le attitude le fa nga ka inga nga communicate e fa ya onga ma vanga fa pe e vela u tupu mai la vai lungo le malai e tele me a fiel tulanga le ai tatu talia le nga ole o ta oto ile i fonga le fa marutele au kilani ya ole foi la talia o nei el tatu poklame ne le fiafi ai o se taimi ona so taila ia nga ile fionga i to so tai fa alua fa pula tai po nga le sama Talanoa le songa fua ia na moli me foi la na fa tai ona o mo vilia onga wakele de kala ave i solo lunga ia ai la na mai le fanonga le fionga le tai fo se fatali le leina i fon tanga ia a mawalo ia le autasinga mal fai unga ia ua vanoa lo sa fio me faisina tala i lungo le tatou proclame o le taimi le nei as of now a fai uma le va ya so ringa ele maua me ase kongu or kali fa marukele ele ntalonga le stona because that's pretty much what's happening ai afa bea e va veto ai le tai ia tulanga o mata upu nei ai le io o la sko ngai ma maua se kongu fa au ten wa fa au ia ai le fa pe fu le o le a mautino ai le tulanga anga ile aua a lauri i pole ala ole alfa unga me fa multele o fa unga na le la ni le tulanga le wa ta wa set se ye au sa o so swani ye ile tamsanga le klen samo ole au le nations ya na ta mai tila va ma to fa va ya ma to foi au pa i ma ya o mari foi le au kapi au e fi o Tautuana au e so pe tai la si so fo la ya tul mana ve lio far nicolo wa stari ia o maona le sa ia ua mama di lelo e mate fai au ia ma ke akuna le ia le tele ia tamiti ia klola ia ke fa lo ka lo mo la maka ku fa lo ku ngola ka po so o ka po ila le ma to au la de nations so la sko ga mo fa to ama mo talo ia o mai umoro tonu ia ainga mai ta o fa tu le ia o le muni ale fika ngo ko ka po fa mole o le vai aso fo o ke le ko fi manga mia fa longo ko nga vala au le ko a ye ko nga ka po ki vala su se me ke ka po mai o ke le mo o si vola tulafono o foi ele au le ma o ma sama fa ma faniko e ke fusulo e ke fi fusulo ko o ke pole ale le yo kalo kula fonga pole ale le lo kalo mai ai fa mai fa le nga ka sanga ko e o mange o sa pinjine le au ana tamuti ale kana le siauri se coach se wa yo ka fia fusula au ka musula val kula fonga le ala kula fonga fe fa ku ele salo e lo fa ka le ai e poko fai ai va pe la fa fefe mai oi nga fefe la ile o ke manga o le fusu ke manga ke faia o lo ka alo malosi po e malosi ma ai o sa sa yo ko fa ka alo foi fa vale o ai le ka fia fai ka langa ai lo fai ai au ngi malele ai masi wala nga ye foi nga ya ma ko ka ki o ye ale tulafono fai po le ale le lo ka alo ke va ai ko lo fe fusu sa fa ia e pauale a hoi. E pauale ka ko kalo ia wangi ia whainga ia. Ia wangi whapea la kipi ia ne. Tournament. Il tournament. Ia ma Auckland Samoa. Pe keo whaasani. Ai awa e peo whafonga mai fo ia Samoa me se kamka aloma. Ima kauri fo ia ingi sila i kalapu fo ia ka alo kamikiki. A whaina ole piki o i. E moro wa vango i ka alonga le Auckland Samoa. O me whailang ki kilanu ia le yungi au kilangi. O ava ngoa i kamiki ia maua uma vangoa. O me langa ia o le aka kelenga ia maka i ku e alom whanau ngi. O ava ngoa ngi e mau pewa pea o le ke alu ke la kapi. O ngora ngau ngau i ka lengi ma le me mau e lolo manga i. O le paula le me kau ke kalo i. Ai o le me foi. I kai pea me ava pe umalo vai aso ngei e le mo me se kari.
whawhikai. O rongo winga lai e mawia. Mai ja fo iu te le mana o lau tara tu sa wa. Ele fo se me la afia i fo la au le nu. Ai da o lo mana tu la. Wala nga ye si wo vai fo tu singa mai o le van ka pe no le au le ngu le la nga le ai. E de se me ai se me la le fo nga fai le fai. La nga tu vai ni ma tu vai le video na au mai. Ele I fasi ke lea ele au ngu mangia. Aseta o la kala ko Aumua o le alo foi le o ka mai o mo kwal le o ka. Ele le ka. O vai ka alo ala tali. O mo kwal le o ka. E o longo ku a foi o longo ku a foi ai ka o foi so fa makai. Ia o le alo se Talanoa. Talanoa. Ia o ia le mai mo me ka ngo coaching ia ke mi fengo ngai mo ka o mo kwal le o ka. O vai la no ngalo le. O le mkwala ke leo lo mga iyo. Awe lo ufetu ai, le winga na lele na fetu la utala. O le lakapi ma me uma. E iai le, o le matua langa, ma o le tulafono. O le pui ai ngā lea fo I tutonu o sio mantunu. E reis ma iai le to tele fo I ilan tau o tautua. E fo I le si fo I alo le tunu ule ta alo le fitu matu langa mai to tele. Le winga la na o la tata. O vo nei va ai le me o tula mai langa e lu fasa mo I for fuingi la palapa io pe fasa langa foi le fal tulafono a faia o nga kupu ai nga o foi ia le pe le price le mele ai le gemela afte o mai ona fa le mamonga ele au le nu anto a fia mana inisia vano na inisi tamiti la ai na ma o foi le ave fam kalanga fa pe ka ula fanga ka ula ele se kalapo mo se ngu o ka mo fai fai ngai me o ngol spirit to moment fo I la kali nga kai ia ko puai ai man tu mai o le au kila speaking le au kila ni Samoa o ina fana na mai inisi o superstars le wa ave pandi aki ka aro koi au kilangi Samoa nga mai Roger Tuivasa au kilangi Samoa ia and so on e tele ana ona ingoa te tele ia lea I lunga ni ta longa la kapi ma fa vai le o mai I ele au kilangi Samoa mai le ele fu tasi ia fo I ini a fio anga ia no le tulanga le o le vesi me tulanga fa pena ia ai ele fa pe la fa I matulanga a me uma enga wa mo I fu ele ngu matulanga fa pena e ta ua ia te ule fa te inga ai o le me o le winga o la tala langa tasi tati ia la mele o tupu walanga o lo farile ku po ai tasi le vaenga ke le nga ve vesi e kalonga o la mai mo o le mai mo malato vala au la to tonu malato tala fai o I le creating le fa ali o kama wala nga man kuare si kama kiki o longa loko nga mau longa ma fo se me fa pe alfa longo mai ko I lo voli ia yes ele to nga me fa ia vala au nga e ko nga vala au fa pe venga o fa mango wa to ia ma kuala ka making you know straight talk lava ka make fo le afio anga malenu ia ele ko nga le attitude nga la sira fia o mal to tele mai ele fo kasi fo sengu o lo sela o lo kinga inga sa konko ma lo walanga le fa e tangia mai la rua la uri so fitua o so mai no mare kola lo falile fe kau ai wala au mai lo ikua makanga ia wa le lo ko kiki handle le pressure ia o so lo assault ia man tula e a fia fo itulanga fa pena le tulafono but anyways ia tautu I yengi ai o ngai mea ia me se fo I fa fonga mai le au le ale tatu fio anga lo li ia ele o ia lo po ata mafaiga wala ngongu ia lua tulafoa ma ke lo foi ma nei foi le fai ma content o tatu pokala me le fiafi mai o no nei lua o fio anga e pele foi lo lotu e se mai o no o wola e isa fa o lauli lo wolanga ato ai no o sa o wa o ngai pesenga o sa o ngofo o ngai vai moso lima foi kausanga o ngofo inga o aula ia no e fa sila fia fo o fa ya onga fo ia vai awia o tino mo wan e o poi au vai moso la towia ya ile se uso ya le sa entru ma ya ma le uso ma tu o fa fo o la fo ile tu ala no e va tu io ia ila to uma fo aka aro vai fo ta longa la uri vai moso e len ta aro va sontene ma ia o le tu ala lo e va tu fo ile le ia fa le uso ma tu long fa pene Tautuana le a mio o lo mata mai fo ile lang yo tangata matulanga ia ai o le ngoka o le maleanga
o le ngu me uma marka ulele o ngai o ko li mai kula ngo ka no a to fa le ton yo me la ye kupu mai o ka u o melinga sa ngo me fa ya mu ke mi la fa ya ma lu so fo ia le awol ne o nga luenga le coach ese el ka u o lo fa manga kupe i alum fa na ai mi sa la mio ko ye el ka longa i fa ngol la kapi ma me ai mi sa me lo la mio ye ka pulea ma me le ika me fa penga wai ya le o kula mai ya me fa ngia bo seta ma mo ba ko ka fa ma lo le lo kin sa mo es marolo un sai yo talo fai ve ma la ko lo fa ma lo tau fo i malato nei fa fitau le ele fa ngofie ia ranga ta fo ilea ia au uma lava au to uma au ia le ukila ni Samoa ia talo fai ia tau nei e tua te tele ni fa le tonu mai lunga fa malu tele ia ngalo va ia ro fa le tu langa la ia au fo ia le United Brothers ma ila to ia o leo te tau vala tu le au le United Brothers Pea o lea e whai haonga mai ai, sa o lau tau wavala lau kawhau. O resi fo ia kei o au fo i le lile o Georgia Crichton. Kamo Crichton. Pea o lea lo e whasino, lea lo o moleli. Moleli. Ia, ele o moleli la isi na fia fia o lau ri. Ia o moleli o lewa le o langa i tonu o i funtino ma ano o le fionga tapo i moleli i lau ri i le. Iwa fu o kama fu ia ka alo mo fu i le li yonga o lea ngori. Tulanga na iso e lau al fiso e lau tolo ai ala tasi ele mau yes ele vinga na ala no wanga ole va vele ikam o tiro wala wa o tato por kala me le vanga o le fiafi na o si vai nga le peaceful minuti to te afia fa mo le pole o le tulanga o tulai mai le sunga fe au ngan Samoa e ele news le tulai mai e u yo le ai tau te talia lo pe pula e se fa maungianga pe mo i pele mo i wanga sa mala fa msingo ka o mau kule patu tele la pela pe o me utula mai to le fo amata mai so fina ngalo le fo mano mai le tala ya o se ko inga kausanga si se taimine ton enjoy e se lo to sanga le la kapi a me se fo me o tupu solo mai ya va kai ya Samoa ya me se ko ya ngo mo wal fam kalanga ko sai ole o le mea kupu fo i le whaia o ngau le mau Samoa i a mase, a mahonu. O le mea mua mo ka whangongoa. Ka whangongoa i kele o mea uma. I me sei fo i lo ka whangongoa o le mea kulai mai. Ia e pawala i e whamkaranga ia o le wai lima o kula whongon ma ka upu. Ia e pe o ngola uia fam kalanga fo e kalanga ko via ole pleskenge e po ma ko ngia kama kwai mai fo ya Aumua kama kwai saka alom ko ko mo samo ye le ya se o kel kongo le ya se ro uso lo mai mo mai ma ni le ngonga le mafki fo yo fango ngo mo kulai mai ya pe o ngole wa we au kula fongo ia maka ia ka ko fakalia por a fo ia le ngola o ia wa ia me ia el wa ia i ku whamkaranga ma kulanga ia whai o lewa i lima le malu fo i malo ia malako ia kako kalinga ia kako kalo i le tua le ngaka fo i le uso fo ia mase ia kalo fo i nga afia ia malako fo i se manga a kola ia mai kalo fo i kako yungi i la kapi ma sa o ia aset o ngi ka usanga o nga mea se me fa unha me fa ngo na ma kule ia kal con ia e kupu mai se me le mas ka au fo i ia kulanga al maka upu ia mas e ka ko kali por ali me na ia alo va te Aumua ia fa ta ia to mo le tulanga le wa e au mai le tula e mo ni le la e an sa no ia Toleafoa e pawale nga fo le fa no yo no tulanga fo ma no le fo wangi na lungole o fa sa lo fa la witele ia tem sa lo le wa e le ngata sa mo tu fa fo la langa to ia le wa si la mio fo tanta ia por fa no nga fo na le ia o se tulanga matu ia tele ia tulanga fo i fa te ia fo le nga fo le wa o ia le uso fo ia ma se fo le fionga ia mase
I le tūlanga le ua peona tātou I loa ma whaitau atu fo I tala awe mai. Ia, o le tulafono ai o tulafono. E le whapea fo le awe fo e tūlanga fo o le loa ma tūlanga whapena fo a me se fo o ni mātou mawhtanga fo whātamata alo. Ia, e le whapea fo le nā ti ai, pe mātou te alo fo I le uso fo. Ia, o na le tūlanga ala tau le lofa le mawhtanga. Au ne awe se. Ia, tūlanga ala tau I o tulafono la lava tūlanga o le Ia fo le tūlai mai fo I o tulafono. Ia, o le mea lana e tauna a ngai ai. Ia, ai o se tūlanga e whaintātele. Ia ta foi la tau ia whaintanta lia pēr whape o a tūlanga o le a iei le tūlai mai o le mataupu. Ia, e la ngona le whanono. O no le foi vai tau man ne la langi e o nofu ai. Il wha marusia la mo nei tulafono I me whape nei. A o tātou lo foi le tūlanga foi ua tau sisia foi e Samoa ia tūlanga whape nei whawhita ulin. E peo le anganga na. Awale soso atu foi le. Ia se tātou tālia po le ala tūlanga o le ao ia le soso enga foi ma tūlanga foi o le a ia le tūlai mai. Ia, a tūlanga na. Ia, te au nato ia a whaia e tūlai mai se whamani. Ia on whanua noala ia le tūlanga o le. Ia a whape tūlai mai. O la lava tūlanga ia. Ia on tātou au titilo la ia matau e. I le la ulea na soso atu foi tu sa foi mal whaafsili. Ia asiata e le mama foi le mtaupune I tu e lua. Se foi I la tau na afia. Me se foi tūlai mai foi o o se tamari foi wailonga foi ia lan tautua foi. Ia ai le whapea le a vane ia tūlanga na le a alofia I le whaia le mea mon. Ia ma tūlanga o le peo na ia le so tulafono tūlanga whapena. Alo whautai. O le te ola ngona fo na o le ivanga o le fiafi wai e le tele se tatu tala I luma tu matua mai. La ngola uta o to fai morianga leo. Ma fa ta o tu se yo sinonga. Pa uta tu tala. O yu ma kanga kaya involve le ta upulea. Ka o kingor fa mau. O le mele le tau tau ma fai e fai til temine. O le meore tangata le fa mau. Atua fo I wai sa o lu sa unonga. Ave se mai to maftanga fa la kapi, ave se mai maftanga fa va la ta fa le ainga fa le wo. Ai ka ko fai le memo. A fai to fa fonga mai. A ma wal tau a ngani atua ale nei ta mari ma le usufo. Ka usa o le memo. O le feeling ale ka usu e kaminge o le sisi. Pa ko fo. O le sisi o I lava sisi. Pe sisi o I pe sisi o I. Tangoro ka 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 o le memo ngia ma. O tala tusi. Ki ngar me mongi a mo me mongi fa sa lo koyo. The truth will set you free. Ya mo ya lai upu makala ma pisa. O tonu wa ya o e lava ya. You are at peace. Wa umanga ka ukingo, wa salamo, wa fa mangalo, ma fa ngalo, ma. Na. Te lo la fa pawita to fa so le fiafi. Fa tiri foi mo ya e la foi va yaso. Ya ai sa mo or ma to fa so na ma le uso. E vanga le fiafi ia ai foi se gagana o so poutu ia to fa foi mai matou ai manu ia faino ele va o le panfas manisco a ona e ni tv fa le anga mta e wala ngona menga e ka ke pisa fuari ka miki ka I kongo malai ai si waka ku I maka wai tv ele ala se wa fa pena sa tv o mo Italu faino foi na me le ko fsi de ku ya o wala nga o ro singa ka man kau mau al venga ka po ile e fa ka o fa ngau ke fongi wa o fiu tv nga nguki nga ke fongi nga maka o fiu kamala ai ka no kwa sasalu tv fa sa na kwa sasalu tv era guarco mani tv sisa ko le fo la va sa e wala le mo se ma sa valinga al va One, two. Kali, mai kama ikai. Awa kilo fa ya fola o pepe na ko la ko anga vai au pipi. O le la arka maru tu mo. O le la mo se ai fa kusa le la o pipi. Ke mi nga vai lua di sami lo. E la arka maru tu
1, 2, 1. Ano fa mai ala Ia o le unga na tatou ko kala nei. Tula fiafi Samoa ma la faʻasoa. Tatou toi whelā i lona mai so. So i fua mai a manuia. Pa musu a moseri. The Color Shop in Moatoga can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Moatoga. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Talofa lava, Tasi Market is here at the Maia Town Centre, the heart of South.